Kusiyanitsa chikondi chenicheni ndi chikondi cha feki. Video iyi tikuyipanga chifukwa chonena kuti zimakhala zovuta kuti munthu athe kusiyanitsa kuti kodi chikondi chenicheni ndi chiti. Nanga chikondi chimene chisali choona chimene chimakhala timati temporary attention ndi chiticho. Ndiye zimenezi zitithandizira chifukwa chonena kuti anthu ambiri amagwera mu msampha umenewu posadziwa kuti kodi kwenikweni munthu okukonda kapena amene amakukonda weniweniyo ndi uti. Chifukwa chonena kuti anthu ambiri amangonjoya chabe excitement imene zinthu zikukomera or chabe convenience wina yakupezeka bwanji, kaya ena amangonjoya ma emotional benefits, ena amatha kungonjoya the control of it, komanso ena amapezeka zoti simple mwina akungonjoya chifukwa chonena kuti wina wakeyo ali available. Ndiye chikondi chenicheni komanso temporary attention kumayambiriro zimatha kumaoneka ngati zofanana, komano pamene nthawi ikupita time ikamakhala kuti ikupanga pasi pamene kusiyana kwa zinthu ziwiri zimezi kumayamba kuonekera. Ndiye mu video iyi ndifuna ndifotokoze kudzera mu njira 5 komano ndizifotokoza pa njira ina iliyonse kuti chikondi chenicheni ndi chiti, nanga chikondi chimene chisali choona kapena chimene chisali chenichenicho ndi chiti. Real love versus fake love. Chinthu choyambirira, real love is consistent and temporary attention comes and goes. Chikondi chenicheni kuti muzachidziwire chifukwa chonena kuti chimakhala consistent, sichimasintha ayi. Pomwe chikondi cha fake cha China ndi chimene chimabwera ndikutaniso ndikuchoka. Ndiye tizifotokoze zimezi podzera njira ziwiri. Tiyambe ndi chikondi chenicheni. Chikondi chenicheni chimene timati real love chimakhalapo ngakhale moyo utakhala zoti wasintha, zinthu zayamba kuvuta, chikondi chenicheni chimatanibe chimakhalapobe. Komanso chikondi chenicheni sichimasowa, sichimangopanga disappear yayi after kuti mwina make mwangosemphana chichewa or mwina make zinthu zasiya kukuyenderani. Chikondi chenicheni chimakhala chamangidwa pa commitment, kudzipereka kwathunthu kwa chikondi wakoyo osati chabe mamudi, chifukwa pali anthu ena akamangoyendera mamudi. Nanga chikondi chomwe chisali chenicheni chimapanga bwanji? Chimakhala champhamvu kumayambiriro, komano chimayamba kuzizira pamene nthawi ikutani ayikupita. Excitement ijayo ikayamba kuchepa ndi pamene chikondi chenicheni chimadziwika, komanso chikondi chenicheni ngati chimenechi sichimadziwika, umadziwa wekha kuti apapa ichi si chikondiso chimene ineyo ndimayembekezera. Chimasowa pamene effort ikufunikira kwambiri kuti ichitikepo kupanga maintain chikondicho. Ndi chikondi chimene chili cha fake, cha temporary. Chimapanga depend on convenience and feelings. Chimangoyendera ma feelings akamuthera munthu basi zonse zasowa. Ndiye mukuyenera mudziwe mmene mukunena kuti munthu amatha kumapereka temporary attention. Ndiye mukuyenera mudziwe kunena kuti munthu amene amakhala wachikondi chabodza kapena kuti cha fake amakonda timati ma moments, amangokonda nyengo zina amazikonda, zina samazikonda. So nyengo zozikonda zikakhalapo ndi pamene amakufuna kwambiri, nyengo zina zimene iyo samazikonda zikabwera, chikondi chayeyo chimachepa. Pomwe munthu amene amakhala wachikondi chenicheni amapanga value the relationship itself. Ubale wanuwo ndi umene iyeyo amapanga value, ndiye sasintha nthawi ina iliyonse. Chimenechi ndi chinthu cha number 1. Chinthu cha number 2, real love cares and temporary attention entertains. Chikondi chenicheni chimakhala mkati mwakemo kumusamala munthu winayo. Pomwe chikondi cha fake chimakhala cha zinjoyi chabe. Ndiye tisiyanitse. Chikondi chenicheni chimafuna kukuona iweyo ukukula ndithu. Mzakoyo amasangalatsidwa ndi kukukuza kumakuona kuti ukukula, chifukwa mmakhala mukupanga prepare za tsogolo lanu. Amateteza mtendere, komanso mmatetezerana ulemu wanu pakati panu. Amapanga care about iweyo mmene umaganizira. So they care about your emotional, komanso spiritual and personal well-being. Ubwino wa iweyo, kupeza bwino kwa iweyo, wina imakhala priority yake. And amakupasa malangizo amene ali honest, oona, ngakhale zinthu zikhale kuti sizikuyenda. Pomwe chikondi chomwe chili cha fake cha China, munthu ameneyo amangopanga focus kwambiri pa zinjoyi chabe and emotional excitement, kungofuna kungokwaniritsa zofuna zake basi. Munthu ameneyo amapewa udindo, komanso munthu ameneyo ndi amene amayankhula zinthu ma sweet words without meaningful action. Mawu ake amakhala okoma kusiyana ndi action imene iyeyo amapanga. And munthu ameneyo amatha kungosowa basi pa nthawi imene niyo mumufuna kwambiri. So pano attention imatha kupangitsa iweyo kumazimva special kwa kanthawi kochepa, komano chikondi chenicheni ndi chimene chimakupangitsa iweyo kuti uzizimva kuti uli secure. Ine ndili mkati ndinafika pakupita kwa nthawi. Chinthu cha number 3 chomwe chili chofunikira kwambiri, real love respects and temporary attention uses. Chikondi chenicheni chimakulemekeza iweyo, chimakutenga ngati ndiwe munthu. Pomwe chikondi cha China temporary attention imangokugwiritsa iweyo ntchito.
ndiye tisiyanisenso pa scale ya zinthu ziwiri. Chikondi chenicheni chimalemekeza malire, chimalemekeza maganizo ako, ma feelings ako, chimakulemekeza ndithu ngati iweyo munthu, sichimakupanga manipulate eti kukusoweresa olo kungokupanga over control. Ayi, chimakulemekeza iweyo mmene worth yako uliri, eti umunthu wako mmene iweyo uliri, ngakhale anthu inuyo mukhale zoti mwasemphana maganizo olo mwakangana pa zinthu zina zake. Pomwe chikondi chimene chili cha fake, chimene chisali chenicheni, chimatha kukhala controlling or mwina kungokhala selfish. Wina wake kumangoona mbali yake yokha, bola iye zikumuyendera, zamzake sakulabada. Chimatha kungopereka attention pamene pakupezeka phindu likakhala kuti lachokapo iyeso amatani amachoka. So amatha kupanga ignore ma feelings ako pamene akazoona iwo kuti zinthu sizikuyenda mmene iwo akufunira or mowa akomera iwo. Nthawi zambiri amangopanga seek validation more than connection. Eri kuposa connection, iwo amangofuna validation ni basi. Connection pakati pano alibe nayo ntchito. So chikondi chenicheni chimafuna chikuone iweyo ngati munthu. So chikondi chenicheni chimakuona iweyo ngati munthu, mokupasa ulemu ngati munthu. Pomwe chikondi chimene chili chaboza chimangokuona iweyo ngati chabe emotional experience, munthu ongokugwirisa ntchito pa nthawi ina yake. Chinthu cha number 4 chimene chingadza kudziwiseni kusiyanisa pakati pa chikondi chenicheni ndi cha fake. Real love shows action while temporary attention relies on words. Chikondi chenicheni ndi chomwe chimakhazikika kwambiri mu actions, mu ntchito, kugwira ntchito physically. Pomwe chikondi chabodza chimangokhazikika pa mawu chabe. Ndi nthawi zambiri mawu awo samagwirizana ndi chani, samagwirizana ndi zochita zawo. Ndiye tisiyanisenso zimenezi pa scale ya zinthu ziwiri. Chikondi chenicheni ndi chimene chimakhala choonekera kudzera mu zochita zake munthuyo. Amasunga malonjezano ake, amasunga ma promises ake zimene amalonjeza, komanso amapanga ma sacrifice pa chikondi chimenecho, komanso amaonetsa effort yake consistently mosasintha-sintha. Pomwe chikondi chomwe chili chabodza nthawi zambiri chimamveka impressive but lacks consistency. Chimaoneka iwe umakhutitsidwa nacho akamakamba nkhani zakezo, komano iyeyo ndosintha-sintha, samakhazikika pa chinthu china chake. Amangolonjeza popanda kupanga commit kuzimene iyeyo walonjeza. Amatha kupereka energy, mphamvu kuzoonetsera when just trying to impress, funa kungokusangalatsani inuyo. Amatha kusintha khalidwe lake akapeza zinthu zimene iyeyo amazitanizo amazifunazo. So mawu amatha kuwapanga attract anthu, komano ma actions zochita za munthu ndi zimene zimaonesa intention yake yeniyeni, umunthu wake weniweni umaonekera pa ma actions amene iye akupanga. Chinthu cha number 5 chomwe chili chomalizira. Real love builds the future while temporary attention lives for the moment. Chikondi chenicheni chimamanga kutsogolo, chimamanga tsogolo. Pomwe chikondi cha China cha fake chomwe chisali chenicheni chimangokhala cha nthawi imeneyo, zinjoyi za nthawi imeneyoyo. Ndiye tisiyanisenso pa scale ya zinthu ziwiri. Chikondi chenicheni chimaganiza za kutsogolo. Mukakumana, mukamakambirana, mukamapanga zinthu zanu, mumakhala mukupanga focus kodi chitsogolo chathu chizayenda bwanji. So chimapanga build trust and stability, kukhala okhulupirirana, komanso kukhala okhazikika. Chimalimbikisa kukula, chimalimbikisa udindo, chimakhala chofuna a healthy future together, kufuna tsogolo labwino limodzi. Chimakhala chofuna tsogolo labwino limodzi. Pomwe chikondi cha fake chimangopanga focus pa ma current emotions, komanso chimapewa serious commitment, kuzipanga commit. Chimapewa kuzipanga commit ku chikondicho, komanso chimathawa udindo, komanso nthawi zambiri chimangoyendetsedwa ndi excitement chabe and feelings. Ndiye video iyi tiyimalize ponena kuti zizindikiro zimene mungaziziwe kuti chikondi chimene mukuchilandira ndi chabodza. Communication, kulumikizana kwanu kumakhala kosintha-sintha, sikumakhala consistent, komanso anthu amenewa amaonekera pa nthawi imene iwowo ndi amene akukufuna iweyo. Iweyo kakhala zoti kuwafuna amatha kusaoneka, komanso ma effort awo amatha kungosowa basi akhala kuti apeza interest. Nthawi zina iweyo amatha kufira kuti uli emotionally confused nthawi zambiri mchikondi mucha, komanso mawu awo samafanana ndi zochita zawo. Komanso banja lanulo limatha kukhala losowekera direction, osamadziwa kuti kodi tikulowera kuti. And zizindikiro za chikondi chenicheni mmakhala consistency, simumakhala kusintha-sintha, mmakhala olemekezana, mmakhala mtendere wa mumtima, akalakwitsa amanena kuti sorry, komanso mmakhala kukhululukirana, komanso mmakhala kukhazikika, komanso mmakhala kukambirana moona mtima, communication, komanso mmakhala commitment during difficult moments, mmakhala kukhalapo pa nthawi imene zinthu zisakuyenda. Tiyimalize motani video imeneyi, mukuyenera mudziwe kuti chikondi chenicheni chimatha kukhala exciting
komano excitement ija imachoka mwachangu pomwe chikondi chenicheni ndi chimene chimakula pakupita pa nthawi. Komanso chikondi chenicheni ndi chimene chimapereka kukhazikika, mtendere, kukhulupirirana komanso kukula. Ena ake amatha kugulisa chikondi chenicheni ndithu chifukwa cha zimenezi kuti amene amaninjoyesa amatigulira zakuti makuti ndikusiya chikondi chenicheni ndikupitira zimenezi chazo. So mukuyenda mudziwe kunena kuti suti ndi wina aliyense amene amakufunani kuti ameneyo amakupangani value. Komanso mukuyenda mudziwe kunena kuti si wina aliyense amene amayankhula mwambalume kunena kuti munthu ameneyo ndiye kuti amakukondani. Chikondi chenicheni ndi chimene chimaonetsedwa kudzera mukusasintha kwa munthu, ndi chikondi chimene chimaonetsedwa kudzera mukukulemekezani, ndi chikondi chimene chimadzera mukupanga sacrifice komanso mukukusamalirani, timati genuine care. If you love this video, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.